Halo Lur, sekarang jam setengah 4 kita start summit dari Bulak Perangan pos 5. Estimasi sekitar 2 jam cepatnya lah, mentak 2,5 jam sampai Hargodumi lah. Karena tadi malam rencana kita camp di Gebak Menjangan gagal. Ini total 10 orang, semua pada naik, alhamdulillah masih sehat semua. Jos, nanti saya jos rek. Ya lumayan dingin lah, sekitar 12 derajat. Ternyata kalau puncak rame-rame itu asik ya. Ya banyak candanya. Jos. Sekarang jam 4.50, kita sampai di Gebak Menjangan. Di camp area ini banyak tenda. Setelah ini kita akan ditujukan pada jalur savana yang luas. Ini kita turun. Ini sih cerah sih cuacanya, bulannya cerah. Setahu saya, yang pernah saya baca di artikel, dulu itu banyak ditemui sekumpulan kidang ya, terutama di danau dekat camp. Itu kan ada kayak kubangan gitu. Kalau hujan pasti ada sumber airnya. Ya, di situ kidang biasanya cari minum. Dan setahu saya sekarang nggak pernah ditemui kidang di sekitar area Gebak Menjangan, karena sudah banyak pendaki yang mengunjungi tempat ini. Kayak suara awan-awan ya deh. Ora bau. Tapi ora kayak kiri. Heeh. Ya toh? Yo. Sebelah kiri ya nih, ya toh? Sebelah kiri. Tapi ora kiri, Ding. Ya kayak apa ya? Ya ngono lah. Parah nih, Boh. Dan kita pada kelaparan karena nggak sarapan buat summit attack. Logistik pun habis. Bergilir makan gula. Sorong, Ding. Dan sih apa? Lanjut. Teman-teman kemarin sih bawa logistik cukup sih sebenarnya. Cuma bawanya itu ciki, itu semacam ciki taro, bawa banyak ciki gitu. Sebenarnya kurang benar ya kalau kita bawa logistik ciki gitu, karena dia itu kan ngelambung ya, banyak makan tempat dan isinya pun sedikit. Sebenarnya kalau logistik itu lebih ke roti, ke karbohidrat, ataupun bawa kentang nanti direbus atau telur gitu. Jadi kalau teman-teman bawa logistik ciki sebenarnya kurang benar. Dan untuk antisipasi, saya dari tempat camp tadi sudah nyemil gula pasir. Dan konyolnya teman-teman pada ngikut. Payah nih, 10 pendaki payah.
Piye? Di Pasar Dieng ini dipasang semacam tali-tali polis line supaya meminimalisir pendaki tersesat. Ini ada tumpuan batu-batu. Ini ada salam-salam. Ini nama-namanya di sini. Wis dapat salam dari Lawu, Lur. Halo Lur, sekarang waktu pukul 5 waktu setempat. Kita sampai di Pasar Dieng, mau sampai ke Hargo Dalem, warung Mbok Yem. Dan sunrise-nya udah kelihatan. Sunrise-nya padang rek. Sunrise-nya ngos-ngosan Lur. Tapi bagaimanapun juga harus pura-pura semangat agar teman-teman yang lainnya juga semangat. Bibir kaku, hidung ingusan karena ya lumayan dingin sih. Wah, ada bendera coy. Juga alon-alon sing penting halal. Wah, sudah sampai puncak. Aku sungguh senang sekali. Tekan Lur. Mas, pinjem pelangnya. Tekan Lur. Balik. Just jam 5:30 sedikit. Tasik. Olahraga Lur di puncak Hargo Dumilah. Biar kuat tangannya. Saya coba jalan-jalan di ujung bukit puncak Hargo Dumilah. Ini sekarang dikasih pembatas semacam kawat gitu untuk meminimalisir kejadian yang tidak diinginkan. Sampai di ujung bukit, view-nya. Oh iya, bicara soal salam-salam ya, titip salam, tulis di kertas gitu. Ini opini saya, pendapat saya. Sebenarnya ya boleh-boleh aja sih, sah-sah aja. Biasanya salam-salam titip kertas itu untuk teman kita, semisal dia nggak bisa ikut
kita aja nggak bisa ikut, ya bisa lah, oke lah titip salam. Tapi kalau untuk semisal untuk seseorang dalam kutipan mungkin perempuan atau teman yang sama sekali nggak pernah ke gunung, semisal kita buatkan salam, ini opini saya, pendapat saya itu malah seperti memberi PHP, memberi harapan palsu. Saran saya sih mendingan teman-teman ajak dia ke sini, ajak cinta sejati kalian ke sini, daripada kalian cuma tulis-tulis surat buat dia. Itu malah menjadi semacam pemberian harapan palsu. Sebenarnya sih ada juga yang titip salam, tapi ya kembali lagi, selagi dia nggak pernah main ke gunung, ya nggak akan saya buatkan surat. Mendingan saya ajak dia ke sini. Dulu sih saya juga gitu ya, bikin salam gitu, bikin surat. Ya semakin kesini semakin banyak pengetahuan, semakin banyak berkumpul dengan kawan-kawan, dengan senior-senior. Apa yang perlu semestinya kita lakukan dan apa yang nggak perlu. Dan yang paling penting sih, kalau semisal tulis salam buat kertas gitu, ya jangan lupalah kertasnya bawa pulang lagi. Ya saya kira cukup sedikit mengutarakan apa yang saya pikirkan. Kita kembali lagi ke Hargo Dumilah. Ya mas, semangat mas. Sayang Pudi. Ini Sarbi itu nama. Memiliki Di daerah itu nama. jalur Pudi. Jalurnya Pudi lewatnya. Lewat tol. Di Hargo Dalam, depan warung Mbok Yem, ketemu Mas Temon. Mas Temon, Mas Temon, foto saya Mas Temon. Foto saya Mas Temon. Weh, Ayo bisa lagi kancamu iki. Ayo. Ayo. turun gunung lur, sampai di Sabana Gupan Menjangan. Panas terik. Kalau di Gunung Lawu itu jam 7 pagi udah kerasa panas. Tadi kita makan di warung Mbok Yem jam 7 di sini kayak jam 10 di kota. Ini Gupan Menjangan ini ya spot bagus sih buat milenial foto-foto. Kayaknya cocok deh kalau buat foto prewedding. Tapi kasihan fotografernya harus jalan kaki dulu. Tapi keren. Coba. Coba kita mampir ke danau kecil ya. Danau kecil di sebelah camp area Gupan Menjangan. Ini kabut sih. Kabutnya lumayan tebal. Kering ya. Kalau musim hujan menjadi genangan sumber air buat ambil air para pendaki. Ini ada lubang tapi dalamnya kosong. Lanjut jalan turun.
Terus